Madam, misie, bonswar. Se avek gran plezir ki nou retrouv ou pou sa zournal la. Bann gran tit ki nou pou devlope: 500 000 doz vaksin sinwa Sinopharm ki'nn ariv Moris yer pou permet pei ranfors so kanpagn vaksinasion kont Covid-19, selon Premie Minis, ki'nn rapel ki bann vaksin reprezant bann alie pwisan pou rapros nou avek liminite kolektif, enn fakter determinan pou reouver Moris ki gouvernman pe planifie. Kanpagn vaksinasion kont Covid-19 pe kontigne, bann ki ena plis ki 60 an, 25 000 parmi nou bann gran dimoun inn resevwar zot premie doz vaksin anti-Covid. Enn ere levennman, enn ti baba inn ne yer gramatin dan lopital ENT. Si pena okenn pasian pozitif a Covid-19 dan lopital Souillac, bann servis dan sa plas la sipoze rekoumanse normalman. Nou bann sportif inn donn nou ankor enn exelant nouvel. Noémie Alphonse inn vinn premie atlet morisien ki'nn ofisielman kalifie pou bann Zwe Paralinpik Tokyo. Dan judo, Priscilla Moran inn vinn vis-sanpionn Lafrik dan kategori mwins ki 48 kilo, ek Deo Tranquilité inn retourn zordi gramatin dan Gaza ek Izrael apre ki enn sese-lefe inn rant anviger pou aret bann violans ki'nn tini 11 zour. Led internasional pe organize pou ed rekonstriksion. Ou'nn swiv li an direk dan nou linformasion 7h30 yer aswar. 500 000 doz vaksin sinwa Sinopharm inn aterir dan Moris. Premie Minis inn resevwar sa kargezon ki extrememan inportan la dan laeropor, an prezans sarze dafer lanbasad Lasinn dan Moris avek bann minis zafer etranzer ek lasante. Sa komann la avek gouvernman Lasinn pou permet pei ranfors so kanpagn vaksinasion kont Covid-19. Pravind Kumar Jugnauth inn remersie Lasinn dan so fasilite sa livrezon la, finn fer enn lot dimann avek bann lotorite Lasinn. Pravind Kumar Jugnauth inn rapel ki bann vaksin reprezant bann alie pwisan pou rapros nou avek liminite kolektif, ki enn fakter determinan pou reouver Moris, ki gouvernman pe planifie. Bann presizion avek Valérie Kali. Ti 7h27 aswar kan Airbus A330-900 Neo Air Mauritius finn amors so desant lor lapis Airport Plaisance. Vol MK103 pe sorti Beijing. Sa avion la finn ale vid, li retourne avek enn presie koli, 500 000 doz vaksin Sinopharm fabrike par sosiete deta sinwaz Sinopharm. Enn fwa ki finn termine avek bann protokol saniter, bann prepoze AML finn koumans debarkman sa koli la ki finn komande par bann otorite morisienn. Se deziem kargezon vaksin Sinopharm ki pe ariv depi Lasinn. Premie la, sete enn don 100 000 doz gouvernman sinwa a Moris, sete mwa dernie. China values its relations with Mauritius and delivered two batches of Sinopharm vaccines in a short period. It is another testimony of our friendship. And I'm very confident these vaccines would be very crucial for Mauritius to achieve herd immunity and early contain pandemic and further strengthen our bilateral ties as well. Avan larive sa kargezon la, 462 400 doz vaksin kont Covid-19 finn deza resepsione par bann otorite morisienn, don ek komann ansam. Let me thank the government of China for having facilitated the procurement of this exercise, and also thank the government of China for its support to developing countries, particularly to Africa, including, obviously, Mauritius. We have reiterated another request for purchase of further supplies of Sinopharm vaccines. So let's hope that, again, in the spirit of this friendship, that we will be able to buy more vaccines. Ayer, 224 610 dimoun finn deza gagn zot premie doz vaksin ek 119 991 finn konplet zot vaksin kont Covid-19. Larive sa 500 000 doz vaksin la pou permet a bann otorite rapros zot avek liminite kolektiv, dapre Premie Minis. Mo pa pe koz gagn vaksin, me pou kapav aste vaksin, li extrememan difisil. Pei ki ena mwayin, ena larzan, me dispoze pou aste, pa pe kapav aste parski prodiksion limite e demann enorm. Alor, se pou sa ki mo dir nou bizin apresie lefe ki kanmem ena gouvernman ki, atraver zot relasion ki ena avek nou, ki pe permet zordi ki nou pe kapav aste vaksin e kontigne donk nou kanpagn. Depi nou koumans nou kanpagn de vaksinasion, nou pa finn arete, e avek 500 000 doz, evidaman, li pou permet nou akseler nou kanpagn pou nou kapav reysi ariv a 60 % omwin de vaksinasion pou lapopilasion. E nou lobzektif la, se le pli vit ki nou kapav travay osi pou kapav ouver nou bann frontier. Nou dan enn laeropor zordi, enn laeropor modern, kot malerezman, kouma nou trouve, nou ena bann limitasion parski nou pa pe kapav les dimoun rantre libreman. Alor, mo swete ki le pli vit ki nou kapav retrouv enn sertenn normalite o nivo de laeropor e sirtou o nivo di sekter di tourism, be, mo panse dan lintere di pei, le pli vit, li pou evidaman inportan e krisial. Pravind Jugnauth finn egalman rapel ki zis vaksin li pa sifi pou lit kont le viris, bizin osi respekte bann zes baryer. Touzour konsernan vaksinasion, bann ki ena plis ki 60 an ti dan lekol gouvernman Moka pou gagn zot premie doz vaksin AstraZeneca. Bizin rapel ki bann dimoun ki'nn fer vaksin kont lagrip pou bizin atann de semenn avan zot kapav fer zot vaksine kont COVID-19. 25 000 parmi nou bann gran dimoun inn resevwar zot premie doz vaksin anti-COVID. Bann explikasion Nitoucha Jia. Depi 8h30 azordi gramatin, nou bann gran dimoun finn fer deplasman dan lekol gouvernman Moka pou fer premie doz vaksin AstraZeneca. Azordi tanto 1er, anviron 225 personn finn deza konplet sa lexersis la. Ziska aster la, 25 000 gran dimoun finn deza gagn zot premie doz vaksin anti-COVID. Pou mwa, enn zafer inportan, se parski mo sorti deor, mo'nn vini, mo'nn res la. E aster mo bizin reale. E kan ou ale, ou bizin fer vaksin pou rant dan lot pei. Apre sa, pou nou laz a nou, nou bien bizin, se bien inportan. E mo konsey lezot pou fer li parey. Mo travay avek piblik dan bazar. Akoz sa mo interese pou fer pikir la, pou momem e pou lezot osi. Mo'nn kontan, mo'nn vinn fer mo vaksin zordi. Mo'nn kontan. Kifer li inportan pou ou? Parski li enn danze, non? Atansion pou gagn sa korin la. Sak pei pe pran zot prekosion. E kouma nou gagn sa Moris, mo profit sa lokazion la, ki mo osi mo met mwa alabri. Bann lotorite pe demann nou bann gran dimoun ki finn deza fer vaksin anti-grip amenn zot kart vaksinasion kan zot pe al dan bann sant pou gagn premie doz vaksin kont COVID-19. Mo pe fer enn lapel avek nou bann senior citizen ki'nn fer zot vaksin anti-grip. Zot pou bizin atann de semenn pou fer zot premie doz. E bann senior citizen ki'nn fini fer so premie doz, zot bizin atann de semenn pou fer zot anti-grip. Nou ena apepre sis a set sant atraver lil ki pe fer vaksin kont COVID-19 pou senior citizen. Kanpagn destine a bann gran dimoun, li pou akselere avek larive bann vaksin Sinopharm. Enn ere levennman dan sant tretman koronaviris. Enn ti baba inn ne yer gramatin dan lopital ENT. Si ti baba la ek so mama pou kapav al dan zot lakaz dan kelke zour, bann lezot pasian ki'nn admet dan bann sant tretman pou gagn lotorizasion pou sorti apartir dime. Kouma pena okenn pasian, si pena okenn pasian pozitif dan lopital Souillac, bann servis dan sa plas la sipoze rekoumanse normalman. Enn bilan avek Maya Lutchman. Enn nouvel rezwisant du centre de traitement de coronavirus à Vacoas. Enn pasiant pozitiv a la COVID-19 inn akouse yer. La maman qui était enceinte ici, elle était déjà à terme. Et hier, on a fait la césarienne. Tout s'est bien passé. La maman et le bébé se portent très bien. On a un petit garçon de 3,5 kilos. Et la maman attendait que son test PCR allait être négatif pour qu'on fasse le césarienne. Et c'est déjà vers la négatif. C'est pour ça qu'on a fait ça hier. Et maintenant, si tout se passe bien, lundi, la maman et le bébé vont partir à la maison. E bann bonn nouvel pe ansene. Demin, enn bon nonb de pasian dan bann sant de tretman pou kapav al lakaz. Souillac, kouma nou kone ki plis ki 50 zour, nou lopital Souillac inn vinn enn sant de tretman pou la COVID. E la, nou res trwa pasian dialize e de akonpagnan de pasian. E le de akonpagnan sont deza negatif, me zot pe atann ki zot fami, le pasian dialize, negative e zot tou pou sorti anmemtan. E nou priye ki tre biento zot negative zot osi, zot kapav retourn se zot, e nou lopital Souillac, li revinn anormal e li rekoumans so travay kouma ti pe travay depi avan. À noter ki Maurice compte 74 cas actifs à ce jour. Ziska le 21 me, ti ena 571 dimoun ki'nn geri de COVID-19 dan Moris. Lamazorite ti asinptomatik. Vaksinasion inn sertennman ed pou redwir bann konplikasion konekte a sa viris la, sirtou pou bann ki ena enn lasante frazil. Nou retrouv Maya Lutchman. Bann dimoun ki ti atin di koronaviris inn gard lemoral pandan zot karantenn. Sertin, malgre enn sante frazil, zot ti asire ki zot pa pou devlop bann konplikasion, kar zot ti deza fer enn premie doz di vaksin kont koronaviris. Apre 47 zour, mo'nn vinn negatif. E mo pa ti ena okenn sintom, mo ti gard mo latet ot, mo pa ti per ditou. Mo kone mo kapav fer fas, mwa, nou bann kamarad, nou resi fer fas avek sa malad la. Enn ti, bann ti stres, ma fi ti pe konpoz osi, e mo ti pe kalkile san mwa, kouma li pou fer pou al lekol, tansion mo fami si finn vinn pozitif. Gras a Bondie, personn pa'nn vinn pozitif, tou ti negatif. Mo finn teste pozitif apre 7 zour, koumsa. Mo pa ti ena okenn sintom, mo pa ti malad, pa ena okenn sintom. Mo'nn fer vaksin, mo panse mo pa ena okenn konplikasion. Mo panse vaksin la inn tir mwa dan boukou konplikasion. Fas a sa deziem vag de la COVID-19, bann travayer de sante, zot pli a risk pou kontrakte lamaladi ki lapopilasion zeneral. Dokter Mangro inn repran so travay. Sa dokter la ti touse par COVID-19 ver lafin di mwa de mars. Ti enn moman extra stresan pou mwa personelman. Mo ti fer 18 zour dan enn sant de tretman a la COVID-19. Premie 10 zour, mo ti asinptomatik, mo pa ti resanti nanye lie o viris, me apre, mo ti fer lafiev pandan 2 ou 3 zour. Apre, mo'nn revinn asinptomatik ziska ki mo tes PCR inn vinn negatif e mo'nn gagn desarz pou ki mo al oto-izol mwa alamezon. A note ki lamazorite de ka resanse dan Moris, zot asinptomatik. Pena okenn ka COVID-19 ki'nn anrezistre ziska 5 er zordi tanto, lor 446 tes konfirme. Zordi gramatin osi, pa ti detekte okenn nouvo ka. Bann nonb total ka aktif pe bese e li'nn pas a 74. Plis detay avek Shezad Juman. Bann laboratwar Minister de la Sante e Bien-Être finn konfirm rezilta 446 tes PCR a 17 er zordi apremidi. Tou bann rezilta disponib, zot negatif. 571 pasian konsidere kouma geri finn al zot lakaz. Le nonb total de ka pozitif de COVID-19 o nivo lokal depi 5 mars, li kom swi: 485 ka anrezistre swit o contact tracing e prelevman dan bann COVID-19 testing centres, 138 ka ki finn anrezistre an karantenn, bann pasian ki ti negatif a ladmision, 37 ka anrezistre swit a bann depistaz sible, donk le nonb de ka aktif o nivo lokal, li de 74. Konsey de Minis ki'nn zwenn zordi inn pran not ki Minis Finans pou fer bann rekomandasion a Prezidan pou amand Pensions Act, Pensions Amendment Regulations 2021, pou met an viger bann rekomandasion Pay Research Bureau 2013 ek 2016. Parmi bann lezot desizion prinsipal, Minister Lasante pou met an plas Quarantine Control of Sale and Use of COVID-19 Home Self Testing Kit Regulations, pe propoz ki ena bann reglemantasion apropriye pou kontrol lavant ek litilizasion. Pou gagn plis detay dan nou zournal an franse. Nou bann sportif finn donn nou ankor enn exelant nouvel. Noémie Alphonse inn vinn premie atlet morisienn ki'nn ofisielman kalifie pou bann Zwe Paralinpik Tokyo. Sa konpetision la sipoze fer apre Zwe Olinpik apartir le 24 out. Nou konpatriot ki ena 25 an pou partisip dan bann lekours 100, 400, 800 ek 1500 met fotey dan kapital Zapon. Noémie Alphonse ti'nn kas rekor Lafrik samdi dernie dan 100 met fotey pandan Gran Pri Paralinpik Laswis. Delegasion andispor pa ankor retourne depi Laswis. Nou ti pe dir ou dan tit, dan judo, Priscilla Morand inn vinn vis-sanpionn Lafrik dan kategori mwins ki 48 kilo. Nou get sa reportaz la. Priscilla Morand dekros enn zoli meday darzan. Dan kategori mwins 48 kilo, li finn al ziska final apre enn zoli parkour. Priscilla Morand finn inkline kont Tunizienn Bedewi Oumeima. Je suis vraiment contente de pouvoir ramener une médaille d'argent pour Maurice. Enfin, et aussi, c'est ma première médaille d'argent. J'ai déjà fait trois fois troisième, du coup, j'avais jamais fait de finale. Ça fait vraiment plus des points pour Tokyo, donc ça s'approche. Il reste les championnats du monde le 6 juin, donc c'est la dernière compétition pour pouvoir se qualifier. Donc on va voir ce que ça va donner. En tout cas, je suis motivée. Enn bon nouvel donk pou judo morisien. En attendant, entrée en matière, Rémi Feuillet, samedi. Pour demain, samedi, le combat de Rémi Feuillet dans les moins 90 kilos. Alors, ça va être aussi suivi par tous les Mauriciens. Dans le cas de Priscilla Morand, c'est quelque chose d'extraordinaire pour elle parce qu'elle travaille beaucoup. Félicitations à elle pour cette médaille d'argent. Christiane Legentil finn egalman retrouv senn internasional apre plizier mwa absans. Li finn pran setiem plas dan kategori mwin 52 kilo. Policy Dialogue Meetings inn fini zordi. Minis Finans inn zwenn bann minis Ar ek Patrimwann Nasional avek Servis Piblik dan Port-Louis, finn koz bann proze sible dan de minister pou prepar bidze 2021-2022. Plis detay avek Claudette Geoffroy Gadevadou. Pou sa dernie zourne konsiltasion la dan kad prosin bidze, minis Finans, Dr Renganaden Padayachy, finn dabor rankontre so omolog des Arts et du Patrimoine Culturel. Avinash Teeluck finn expoz so bann priorite parmi renovasion bann mize ek rekonesans profesionel bann artis. Par rapor a patrimwann, seki nou, nou demann azordi, nou bann diskision inn al dan direksion ke nou pou bizin ena boukou plis de konsiderasion pou bann mize, e sirtou bann mize prive azordi ki pe fer fas bann difikilte dan zot loperasion, me egalman nou bann mize piblik. E par rapor a sekter kreatif, se biensir, ankor enn fwa, se trouv bann lezot mwayin pou kapav kree lanvironnman, kree lespas davantaz pou permet a bann artis kontigne evolie. Pwi, sete otour minis Vikram Hurdoyal pou met an avan so bann proze pou enn fonksion piblik transforme ek plis efisiant, mekanism work from home ek konstriksion Civil Service College finn osi aborde. Ena boukou de soz nou finn diskite, me prinsipalman, se le Civil Service College Mauritius, lakonstriksion, e ki nou pe lans tender lasemenn prosenn, e sirtou avek COVID-19, nou finn remarke ki nou finn ankouraz boukou bann fonksioner pou opte work from home. E la nou finn dir ki pou ki sa li reisi dan le sekter piblik, fode nou donn zot tou bann ekipman, bann tools and equipment, e osi tou bann logistik neseser pou ki bann fonksioner kapav gagn sa pou travay depi zot lakaz. Bann Policy Dialogue Meetings ki finn fer dan kad preparasion bidze 2021-2022 viz a met an plas bann proze sible dan bann diferan minister. Deor, trankilite inn retourne zordi gramatin dan Gaza ek Izrael apre ki enn sese-lefe inn rant anviger pou aret bann violans ki inn tini 11 zour. Departman Deta Amerikin inn dir ki Sekreter Leta Antony Blinken pe prevwar pou al Mwayenn-Oryan pou zwenn bann dirizan izraelien, palestinien ek rezional pou diskit bann zefor rekonstriksion. Prezidan Amerikin Joe Biden inn pran langazman pou amenn led imaniter a Gaza. Sekreter Zeneral l'ONU, Antonio Guterres, inn koz responsabilite bann lider izraelien ek palestinien pou travay lor bann koz profon sa konfli la. 27 pei Lerop inn donn fe ver pou enn pas saniter pou vwayaz dan bann pei sa kontinan la pandan lete. Bann erodepite ek bann pei manm inn tom dakor e sa dokiman la pou sipoze rant anviger apartir le 1 Zwiye pou kree enn larmoni pou tourizm repran. Finn ena bann deba pandan plizier semenn. Sa atestasion la pou disponib dan forma nimerik ek lor papie. Nou get bann nouvel letan avan ki nou kit ou. Sitiasion zeneral, enn avertisman divan for ek lamer for anviger dan Moris, li valab ziska 10 er samdi gramatin. Lefe konbine enn antisiklonn dan sid Maskaregn avek enn pertirbasion tropikal preski dan lenor nou rezion pe provok enn divan for ek lamer for e bien for dan rezion Moris. Previzion pou prosin 24 er, pou ena bann period niaz pandan lanwit ek dime gramatin avek inpe lapli, prinsipalman lor bann oter ek versan est ek sid. Tanperatir minimal pou lezerman inferyer a mwayenn ek pou varye ant 16 ek 18 degre Celsius lor bann oter ek ant 20 ek 22 degre lor lakot. Letan pou mi kouver pandan lazourne dime gramatin lor bann oter ek bann versan ovan ki pou vinn inpe niaze avek bann lapli, me Pli to, letan pou bon dan bann lezot plas. Tanperatir maksimal pou lezerman inferyer a mwayenn ek pou varye ant 21 ek 23 degre lor bann oter ek ant 25 e 28 degre lor lakot. Enn divan sid-es an mwayenn 40 kilomet er avek bann rafal ki kapav atenn 90 kilomet er a bann landrwa expoze pe soufle. Divan pou afebli lezerman pandan lazourne ek dime. Lamer pou for e bien for andeor brizan avek bann vag lord 4 met avek bann pik ki kapav atenn 6 met par moman. Bann sorti an ot mer ek dan bann lagon, zot fortman dekonseye. Mare ot 22h06 ek dime 10h02, mare bas dime 4h28 ek 16h10, leve de soley 6h34 ek kouse de soley 17h38. Sa zournal la fini isi. Mersi ou finn resevwar nou kot ou. Pas enn bonn sware ek osi enn bon wikenn.